إحنا وإنكم من الإسلام الصالحين. الفاتحة حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته، وخصوصا إلى روحي الشيخ العالم العلامة المحدث يوسف بن إسماعيل النبهاني، والشيخ العالم العلامة عبد الله بن سعيد محمد عبادي اللهجي، وأصولهم وفروعهم وجميع مشايخنا ومشايخنا ومشايخ هذه البلدة، أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم في الجنة، وأن الله يعيد علينا من أسرار أنوار علوم وبركات في الدين والدنيا والآخرة على هذه وكل نية صالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، وبالسند المتصل إلى العالم العلامة الشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدار آمين. ووصلنا إلى قوله: وعن جابر أيضا قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا معه، فدخل على امرأة من الأنصار فذبحت له شاة فأكل منها، وأتته بكناع أي طبق من رطب فأكل منه، ثم توضأ للظهر وصلى، ثم انصرف فأتته بعلالة من علالة الشاة فأكل، ثم صلى العصر ولم يتوضأ. وعن أم المنذر رضي الله تعالى عنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه علي ولنا دوال معلقة. قالت: فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل وعلي معه يأكل، فقال صلى الله عليه وسلم لعلي: مه يا علي فإنك ناكه. قالت: فجلس علي والنبي صلى الله عليه وسلم يأكل. قالت: فجعلت لهم سلقا وشعيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي: من هذا فأصب فإن هذا أوفق لك. Masih beberapa perkara tentang makanan yang dimakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis yang terakhir daripada Sayyidina Jabir yaitu berkaitan dengan mukjizatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makanan yang sedikit, gasan cuma beberapa orang, ternyata kawa gasan 1000 orang. Ini mukjizatnya Rasul. Nah, malam ini hadisnya pulang daripada Sayyidina Jabir juga, tapi berkaitan dengan perkara atau sesuatu yang dimakan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabirin aidan qala, aidan itu juga, qala beliau berkata, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ma'ahu. Sebelumnya ulun kenalkan dulu, ada tamu kita malam ini datangnya. Ini kawan ulun Bahari, ya. Kawan seperjuangan tapi beda nasib. Beliau jadi tentara,
jadi pengaman, kalau ulun jadi membawai supaya kuat iman. Kalau beliau mengamanakan, ulun membawai supaya kita kuat jadi iman. Jadi aman dan iman. Beliau malam ini datang, alhamdulillah. Insya Allah aman, terkendali. Insya Allah. Nah, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ma'ahu. Adalah aku keluar, kata Sayyidina Jabir, bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ana ma'ahu, dan ada aku bersama beliau. Jar Sayyidina Jabir. Fadakhala ala imra'atin minal ansar, lalu kemudian masuk, yaitu singgah ke rumah seseorang perempuan daripada orang Ansar. Di sini kada disambatakan siapa bebinian yang disinggah itu. Tapi jelas ini seorang sahabiat. Orang yang luar biasa, orang yang baik. Rasulullah singgah ke rumah seseorang perempuan. Lalu kemudian apa? Fadzabahat lahu syatun, lalu menyembelihkan bebinian tadi itu karena kedatangan tamu agung Rasulullah dan bersama sahabat beliau. Napa nang disuguhkan? Zabahat, menyembelihkan gasan Rasul syatan, satu ekor kambing. Datang tamu agung jangan tanggung-tanggung pian. Amun ada duitnya sembelihkan ayam, kambing. Sebab di sini keuntungan kita kalau kita menjamu itu kada dihisap yaumal qiyamah. Makanya kan orang-orang tahu, orang-orang berilmu itu kalau menyurungi orang alim misalnya yang datang kesempatan banyak-banyak. Padahal orangnya yang datang sedikit aja tapi disuruhi banyak. Kenapa? Sisa nang sidin makan karena dimakani oleh sidin dan keluarga untuk supaya apa? Kada dihisap. Tapi kalau kita makan serongan ada hisap hari kiamat, karena lukmah satu suapan yang kita makan itu ada hitungannya. Tapi kalau kita surungi suguhkan non tamu, apalagi orang alim, banyak sisanya puas-puas makan, insya Allah kada ada dihisap di hari kiamat. Ini keuntungan kalau kita menyuguhi orang. Makanya Nabi Ibrahim itu kan digelari, di antara sebab digelar Al-Khalil, beliau itu kada pernah makan serongan, selalu mencari kawan kalau makan. Bahkan pernah berjalan jauh untuk mencari kawan makan. Imbahnya ada di bawah sidin makan. Sehingga digelari, di antara sebabnya beliau yaitu Al-Khalil. Zabahat lahu syatan, lalu menyembelihkan seekor kambing. Nah, di sini kata ulama apa? Menunjukkan hadis ini juga dari segi hukum fikihnya apa? Sembelihan babinian itu hukumnya halal. Boleh. Kalau pang babinian kada boleh nyembelih jar. Jar siapa? Jar jua pang, menjar-jar jua. Boleh, cuman karena kebiasaan babinian itu kan takutan melihat darahnya. Padahalnya setiap bulan berdarahan babinian itu. Tapi takutan melihat darah jar. Padahal manja bener aja supaya laki menyembelihkan. Sekalinya lakinya kedua ini menyembelih, timbul nong bini sini gimana aja nyembelih aja. Harap nong bini sekalinya. Laki kedua ini menyembelih ayam. Tapi ya kada apa-apa juga, wajar-wajar aja karena kan seberatan orang bisa menyembelih. Ada beberapa ilmu nang kada kawa sekedar teori, harus dengan praktek. Itu diantaranya ilmu menyembelih. Itu kada boleh kada kawa teori-teori benar aja, harus dengan praktek, melihat dan kemudian praktekkan. Itu lagi ilmu tulak haji, kada kawa juga sekedar teori, harus praktek. Kemudian yang ketiga, memandikan orang mati. Kada kawa sekedar teori, harus umpat belajar melihat nih apa orang mandi. Aman sekedar dilajarin gini-gini, kada kawa bayang akan lagi mesti harus melihat. Nah, tiga ilmu itu Pak kata ulama, maka dianjurkan harus umpat prakteknya. Nah, boleh babinian menyembelih kada Bapak? Ya, jangan ditangati, makan mungkin bagus inya menyembelih pada sorong ya kada apa-apa ya. Bakal lehe. Aman inya tuh bisa pada sorong aja, Pak.
Fa'akala minha, lalu Rasul makan daripada sembelihan tadi itu atau daging kambing tadi itu. Wa atathu bikina'in, lalu kemudian imbah tuntung makan daripada daging kambing, lalu mendatangkan pulang babinian tadi itu bikina'in ay tabakin min rutabin, yaitu seceper. Kina itu seceper, yaitu apa? Tabakin min rutab, seceper daripada rutab, kurma yang setengah matang. Kalau bahasa kita imbah tuntung makan cuci mulut. Bedanya orang sugih lawan orang miskin. Kalau orang sugih imbah tuntung makan cuci mulut, kalau orang miskin imbah tuntung makan cuci piring. Kadang-kadang basuh kan. Tapi kalau orang sugih mbahnya makan cuci mulut, buahnya insyaallah. Ya. Tapi ujar kesehatan, secara kesehatan itu justru makan buah itu pas lagi parut kosong sebelum makan. Kita selama ini yang ulun juanang beranggapan makan buah itu tuntung makan untuk membantu pencernaan ya. Tapi ternyata secara kesehatannya malah nang bagus itu sebelum makan. Parut kita kosong, isi buah, imbat tuntung itu hanya makan nasi. Itu ujar dokter. Masing-masing itu coba. Kamu ada buahnya, makan dulu buahnya. Amunya kada hadang. Kalau pina ada orang mengirimi buah. Namun kebanyakan makan buah pulang, kanyang pulang, kada makan pulang nasi kena. Jadi istilahnya apa? Pembuka selera. Ada istilahnya kan hidangan pembuka, ada hidangan penutup. Ini pembuka kadada, penutup kadada, di tengah-tengahnya kadada juga, dasa kadada lalu. Subhanallah. Ya tabakin min rutabin, yaitu satu ceper daripada kurma. Fa'akala, rutab tadi kurma setengah matang. Fa'akala minhu, lalu kemudian makan Nabi daripada kurma tadi itu, kurma setengah matang. Summa tawadda'a, lalu kemudian berwudu beliau lizuhri, untuk sembahyang zuhur. Lalu di sini apakah menunjukkan makan itu menjadikan batal wudu? Kada. Ujar ulama, ini memang sebelumnya Rasul kada lagi berwudu. Lalu ketika masuk waktu zuhur, imba disuruhnya makanan tadi, masuk waktu zuhur, lalu beliau berwudu. Dalilnya apa? Bahwasanya makan itu kada batalkan wudu. Jadi jangan beranggapan makan kena, apalagi makan daging kambing atau batal wudunya aja. Kada. Memang ada hadis man akala lahmal jazur falyatawadda. Barang siapa yang makan daging onta, maka hendaklah ia berwudu. Kita alhamdulillah seumur hidup kada pernah makan daging onta. Seumur hidup kita hidup kada pernah makan daging onta, karena kada ada onta di sini. Di Makkah aja kan ya kada asa ragu-ragu makan daging onta. Nah, cuman itu pun khilaf. Kalau seandainya makan daging onta apakah batal wudu? Sebagian ulama mengatakan kada. Cuman disunahkan berwudu, tapi kada batalkan. Apalagi daging iwak sapat kada batalkan. Bakal paling ketulangan paling yang mensapat. Summa tawadda'a li zuhri wa shalla, lalu kemudian salat. Summan sarafa, lalu kemudian insaraf, itu bubar, maksudnya apa? Bulik beliau. Fa'atathu bi ulalatin min ulalatis syah. Imba tuntung sembahyang tadi, lalu apa? Bebulik kan ke tempat babinian tadi itu pulang. Imbah itu apa? Fa'atathu, lalu mendatangkan babinian tadi itu pulang apa? Bi ulalatin, yaitu daripada pengarannya nang tersisa daripada daging nang tadi kambing itu. Ulalah itu adalah apa ya, mau dipadakan sisa kada nyaman kalau apa jurang tuh bahasanya. Nang tertinggal daripada tadi kada habis lagi makan, lalu kemudian dibawakan pulang oleh babinian tadi itu. Itu ulalah, itu makanan nang tertinggal nang kada habis. Fa'atathu bi ulalatin min ulalatis syat, lalu kemudian mendatangkan dengan makanan yang tertinggal daripada yang tertinggal kambing tadi itu. Jadi masih bersisa makan tadi itu. Lalu dibawakan pulang. Fa'akala, lalu kemudian Rasul makan.
Imbah makan, thumma shallal asra. Nah, di sini kan kada wudu. Imbah tuntung makan, Nabi langsung sembahyang. Berarti rentang waktu antara zuhur sampai ke asar ini makanan lawas waktu. Sidin waktu zuhur berwudu, lalu kemudian waktu asar kada berwudu, menunjukkan makan itu kada membatalkan wudu. Cuman kalau habis makan daging ya bako kumur ya, jangan kena kada sing kumur-kumuran langsung sembahyang, iya nang daging pas bacaan tak keluar, kayak apa? Nah, kada apa-apa, kada batal juga, masih asal jangan ditaguk aja. Nah, kayak apa? Ke sebelah kan kiri. Apa jarang tuh? Oper ke sebelah kiri. Amunnya kawa, pelacung akan. Tapi lihat-lihat dihiga dulu, mana ada orang dihiga, jangan kena dihiga. Sebelah kanan ada juga, kemana? Ke bawah. Gerak. Jangan ditaguk waktu sembahyang. Batal sembahyang amun makan. Sayang bakas daging. Walam yatawadda, dan kada berwudu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada membatalkan wudu. Imbah itu untuk maghrib, lalu kemudian acara, imbah itu tuntung acara pemakanan. Mbahnya makanan sembahyang isya, ya kada apa-apa, kada batal. Bawa kumur-kumur aja. Bersihin untung bakas-bakas nanti dinapa pina acan, iwak, daging intalo, kumur-kumur akan bersih. Betul sembahyang. Kalau hendak berwudu boleh, tapi kada membatalkan, kada sebab batal, tapi ngarannya tajdid, memperbaharui wudu. Itu bagus, dianjurkan memang tajdid. Kalau kita sudah sholat, sudah sembahyang, lalu kemudian hendak menghanyari wudu pulang, itu bagus, malah dianjurkan tajdid. Bukan berarti wudu yang pertama batal, kada. Nah, di sini kata ulama, faedah hadis ini juga kan menunjukkan Nabi makan 2 kali. Maka selama itu kada membawa mudarat, kada apa-apa makan. Kayak sebagian tempat kan kadang-kadang kita disuguhi macam-macam, makan ini, makan ini. Ya kada apa-apa, asal jangan berlebihan. Karena itu masih dihitung sekali, dan jeda waktunya kada lawas. Kada tapi lawas banar. Ini kan masih antara zuhur dan asar. Imbahnya disurungi tadi masuk waktu zuhur. Lalu sembahyang zuhur Nabi imbah itu babulikan pulang dari sembahyang zuhur, dudukan pulang, sekalinya disurungi pulang. Nang ada tadi masih tertinggal daripada makanan Nabi disurungi pulang lalu dimakan. Maka menunjukkan 2 kali dalam satu waktu makan. Itu boleh-boleh saja masih. Ya. Kalau kita, mungkin bagi yang pernah ke Saudi lalu kemudian berkunjung ke tempat Allahyarham Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, itu suguhan beliau luar biasa, jamuan beliau Masya Allah. Makan, diberi makan, kena keluar napa pulang, kena ini pulang. Jadi kalau dihitung itu, rancak mana makan kita. Selama itu masih kada terlalu berlebihan, kita makan bisa menjaga, maka insya Allah masih dihitung 1 kali makan. Kadang nang baca arakan panjang banget mulai habis maghrib sampai jam 10, sekalinya keluarnya wajib nang dikeluarkan sebuting. Iya nang daur nang hadir lawas bana bacaan burdah, maulid, menasid. Bah itu apa lagi? Sekali, tasmiyah, sekalinya keluar wajib benar. Ya Allah, sudah lapar banar ya nang buliknya bemameh. Paloy kan itu kesannya. Naam. Kemudian hadis yang selanjutnya wa an Ummul Mundhir radhiyallahu taala anha qala, dan daripada Ummul Mundhir radhiyallahu taala anha, qalat, beliau berkata, dakhala alayya Rasulullah, adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam masuk, wa ma'ahu, masuk itu ke rumah beliau, ke rumah Ummul Mundhir tadi itu, wa ma'ahu, dan ada bersama beliau Aliun radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, walana dawalin mu'allaqatun, dan ada kami mempunyai dawalin,
yaitu apa? Setangkai kurma nang masih belum masak. Dawalin itu setangkai kurma nang mentah. Kayak anggur itu kan setangkai. Ada kalau bahasa Arabnya angkud, setangkai. Angkudul inab, setangkai anggur. Kalau ini ada bahasa serongan yaitu setangkai kurma nang mentah, itu ngarannya dawalin. Mu'allaqatun nang digantung. Jadi kayak pisang kan ditebang, plak, tabang digantung karena mbahnya bina ada masak sebuting makan, masak sebuting makan, masak sebuting makan. Sama ini juga. Kurma diandak digantung di rumah nang masih mentah karena kalau sudah ada masak atau jadi rutop setengah masak dimakan. Karena kayak di kampung-kampung di pedesaan kan gitu, bandakan gitu. Masih alami dulu pang tahu ini wallah alam sudah kada lagi juga sudah ya bani aja ini kada bersimpanan lagi langsung banyak dikatam langsung dijual habis langsung kada ada lagi yang istilah kinde. Nah kalau pindah banyu dalam ya baik jual aja langsung. Ada aja alasannya. Bahari subhanallah ya macam-macam beda-beda memang semakin maju zaman semakin berkembang. الفاتحة لمشاهي القهوة البنية ومن شربها بالنية من صالح الصوفية أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وأن الله بجمع عليه يبلغنا كل أمنية ويحفظنا من كل أذية ويرزقنا الحسية والمعنوية ويصلح جهاتنا وبلدان الإسلامية ويصلح عمل والنية والعاقبة والذرية بجاه سيدنا محمد خير البرية صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين بسم الله. Jadi dawalin mu'allaqatun yaitu setangkai kurma mentah nang digantung. Qalat lalu Sayyidin melanjutkan kisah. Jadi Nabi tadi masuk lawan Sayyidina Ali ke rumah Sayyidin. Faja'ala Rasulullah lalu ujar Sayyidin apa? Adalah memulai Rasul sallallahu alaihi wasallam yakul. Jadi ja'ala yaitu memulai makan. Rasul sallallahu alaihi wasallam makan kurma nang tadi dipilih nang masak ya. Karena kurma ini kan masih kondisinya ada nang mentah, ada nang setengah masak. Itu tadi kayak model pisang, orang bahari kan pisang diandak digantung. Kena makan nang pina masak-masak. Maka masaknya itu masya Allah jadi nyaman. Ya. Nukar pisang setundun, setundun banyak banget. Orang di rumah berdua aja siapa nang makan? Sasisir aja nukar pisang pian. Beburukan tuh ya tak ada habis-habis. Biasa kan nukar pisang Ambon. Jadi nang sengaja nang kada masak setengah matang. Jadi kena banyak pina masak-masak masakan tuh gitu. Namun sudah pina lenyak banget tuh kada kurang nyaman, kurang nikmat. Nyaman nang karas takon aja babinian pisang napa nang karas kan nang lama kena nyaman. Jawabannya pasti pisang nang karas nang gitu. Wa Aliun ma'ahu yakul dan kemudian Sayyidina Ali melihat Rasul makan yakul ma'ahu yakul bahkan bersama Rasulullah. Jadi Rasulullah makan Sayyidina Ali umpat juga makan. Faqala lalu Rasul bersabda sallallahu alaihi wasallam li Ali. Rasul bersabda bapender menyampaikan kepada Sayyidina Ali. Ujar Rasul apa? Mah itu artinya apa? Cukup jangan banyak ikan makan. Mah cukup. Kenapa Sayyidina Ali ditangati jangan banyak Rasul makan, lalu Sayyidina Ali memperjuangkan Rasul mungkin banyak makan, lalu Sayyidina Ali mengumpati ujar Rasul, mah cukup. Kadang kayak kita bang, cukup-cukupnya, yuk kena nyob dulu mah bisa kamu ndak dulu di, lain, kalah cepat. Kalau Rasulullah menangati kenapa? Mah ya Ali ujar Rasul, cukup hai Ali.
Kenapa? Fa innaka nakihun. Karena ikam hanya baik garing. Nakihun di situ ada ta'liknya kalau pian di kitab, ai qaribu bur'in minal maradi, hanyar sehat daripada sakit. Orang hanyar garing itu jangan makan banyak. Ya. Tunggal dikitan. Nah, di sini sir rahasianya Rasul menangati apa? Karena tahu Sayyidina Ali hanya sembuh, hanya baik. Jangan makan apalagi kurma ini kan sifatnya keras. Kalau orang hanyar garing dimakan ini yang pinak keras-keras nang isanya sifatnya apa jurang tuh berat untuk pencernaan, maka itu kurang baik. Makanya pian kalau belang ke rumah sakit ada orang garing, nah penang disurungi kalau ada orang garing bobor. Oh janang garing sehat aja kada nyaman makan apalagi janang garing. Tapi mbah nang diunjuk wadah nang sehat ditambahinya bumbu masako intalo bejarang nyaman pula. Subhanallah, memang untuk orang garing ini kan pencernaan kadang-kadang orang normal, apalagi hanyar sehat, jangan dibari nang keras-keras, jangan diunjuki nang berat-berat sifatnya. Nah, sini rahasia Rasulullah menangati Sayyidina Ali. Sebab rutop, apalagi kurma ini kan masih mentah, ada nang setengah masak, masih itu berat, keras untuk pencernaan. Ditangati oleh Rasulullah, "Mah ya Ali, fa innaka nakihun." Sesungguhnya ikam hanyar baik daripada garing. Itu subhanallah ya, Rasulullah ini tabib. Bukan hanya tabibul qalbi, tapi tabibul jasad wal badan. Dokter hati, bukan hanya semata-mata dokter hati, tapi juga dokter tubuh, dokter badan kita sebenarnya. Padahal kadang-kadang melajari. Makanya orang-orang barat, orang-orang nang pemikir-pemikir itu kadang-kadang masuk Islamnya karena apa? Dia menemukan sesuatu nang secara logika kadang mungkin kalau orang biasa. Maka ia yakin bahwasanya Rasulullah adalah utusan Allah. Ini orang barat masuk Islam itu bujur-bujur apa? Kalau ini sudah masuk Islam, pingkutannya kuat, kalah kadang-kadang kita. Kenapa? Ini bisa keyakinan yang luar biasa. Kita, ya ini karena kita kan, ya alhamdulillah lah. Kita dilahirkan dari keluarga non muslim, terlahir dari orang tua non muslim, kemudian kita dididik di lingkungan non muslim, lalu kemudian umpat muslim. Ada umpat muslim ini bang ada. Mana muslim? Mau umpati karena orang tua kita orang Islam, lalu kita umat Islam. Nah, tapi keislaman kita harus kita betul-betul perkuat. Jangan sebatas cuman sekedar ngarannya Islam, tapi keislaman kita kadang. Makanya gampang digoyahkan kalau kita kurang belajar menuntut ilmu agama, gampang digoyahkan. Itulah pentingnya belajar. Subhanallah, Rasulullah dengan kita belajar duduk seperti ini, mengenal kepribadian Rasulullah, insya Allah Allah kuatkan iman kita, berarti keimanan kita dijaga sampai akhir hayat kita, sehingga kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Naam. Qalat, lalu ujar sidin pulang berkisah, fajalasa Aliun wan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Lalu kemudian imbah ditagur tadi, Sayyidina Ali apa? Jalasa, duduk sidin. Maka di sini menunjukkan apa? Makanan Nabi dan Rasul dan Sayyidina Ali makan dalam keadaan apa? Berdiri. Makanya ulama memadahkan boleh makan berdiri, tapi makruh. Sekali-sekali makan berdiri, misalnya kondisinya kada kawama berdudukan, ya kada apa-apa berdiri, tapi jangan dijadikan kebiasaan. Sudah berdiri pakai tangan kiri, Allah di mana? Berjalan pulang sambil berjalan sambil berpenderan pulang. Ya, kalau kada tahu kita kada kau menyalahkan, tapi kalau sudah tahu janganlah. Misalnya ada nama ingat, jangan berjalan makan. Oh iya, duduk. Nama nagur bawa dudukan sini kita minuman. Ini sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita biasakan dari rumah dulu, misalnya di rumah pelajari kita. Sebelum melajari anak-anak kita, keluarga kita dulu praktekkan.
minum jangan berdiri, makan jangan berdiri. Kalau pas lagi keingatan anak melihat, abah berdiri dinya. Terima kasih naklah. Duit 1.000 gak senikam karena mengingatkan aku. Iya, nang dihintipakannya terus abah ini. Soalnya apa setiap kali menagur dapat duitnya. Pas ketahuan apa lagi langsung aja ditagur. Tapi bagus itu mengingatkan. Nah, sebelum kita melajari anak kita dulu praktekkan. Makan kita, minum kita sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sudah mempraktekkan, anak pun akan mempati. Kayak apa kita menyuruh anak kita kalau kita sendiri masih belum mempraktekkan cara makan, cara minum, kayak apa sunnah-sunnah Rasulullah, mulai dari rumah kita masing-masing. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakul, lalu Nabi kemudian masih makan. Sayyidina Ali berduduk. Karena kan ngaran apa tadi? Tandan kah apa ngarannya? Setangkai tadi, tangkai kurma ini kan bergantung. Tundun ya, tundun pisang. Kalau pisang setundun, kalau setangkai, kalau kayak model apa nih? Nang nyur misalnya kan, atau pinang setangkai. Kalau nyembat setangkai ya, setangkai kurma, setangkai, pokoknya itulah setangkai. Bergantung, jadi kena tinggal mutik. Serondot. Itu bahasa kasar banget, serondot. Setangkai gitu ya. Setangkai itu kan manis sedikit kedengarannya. Qalat, lalu kemudian berkata lagi beliau, yaitu Ummul Mundhir tadi, faja'altu lahum silqan wa sya'iran. Lalu imbahnya melihat Nabi tadi menagur Sayyidina Ali dan tahu bahwasanya Sayyidina Ali masih hanya baik garing, diulahkan Sayyidina Pak, faja'altu, maka aku ulahkan lahum untuk mereka, yaitu maksudnya Sayyidina Ali silqan. Semalam sudah ada silqan, karena Nabi yakulu silq, yaitu apa? Daun kubis dicampur lawan gandum, jadilah ngarannya bubur daun lain kubis apa? Sawi. Ya, daun sawi. Itu kan orang mulah bubur itu kan ada daunnya. Kalau apa ini bukan pembuburan? Daun apa ngarannya dimasukkan situ? Daun sup. Nah, tapi ini yang dimasukkan silqan daun sawi semalam. Nah, diulahkan sih karena orang Hanyar Garingnya itu pang makanannya dulu, jangan yang karas-karas. Bubur ini cocokkan untuk supaya pencernaan kada takajud. Bubur tambahi daging, tapi dagingnya di blender supaya hancurnya. Jadi nyaman orang Hanyar. Tapi kalau ini hendak sesuatu jangan ditangati, cuman jangan banyak. Hendak minta tukarkan sate, tukarkan. Karena kadang-kadang itulah obat nang manjur bagi orang garing. Nya hendak ini, hendak itu, tukarkan. Kalau memang ada mampu atau ulahkan, ulahkan. Tapi jangan banyak-banyak. Sebab orang hanya garing itu kan hanya sehat itu. Apa jurang tuh liur tuh kadang-kadang kada nyaman lah hendak ini. Ya. Jadi ya apa yang hendak tukarkan aja. Ya ulun ini kan berapa hari menjaga mintu hadir rumah sakit. Sekali pas sehat saja masih sehat, macam-macam tukaran itu kan beratan. Mulai nasi jagung, iwak nasi jagung, lalapnya lalap kangkung. Nasinya nasi jagung, lalapnya lalap kangkung. Wak gung ya. Tahu-tahu sini minta tukaran nasi jagung, tukarkan. Dan makan banyak sih di masalah. Ya kada banyak maksudnya seukuran kita, tapi lumayan lah dibanding karya sebelumnya. Karena selera Sidin pengen makan apa hendak makan nasi jagung. Itu ditambah iwak napakah pun kada paham juga di sana tuh. Subhanallah, nyaman, alhamdulillah. Ini ulun Hanyar sampai jam 5 tadi hanya sampai. Berapa hari mulai tadi tulak Jumat sampai tadi Senin. Karena Sidin tolong doa aja mudahan sehat walafiat ya. Jadi tumat-tumat apa jurang tuh jarum super jadinya. Apa jarum super? Jarang di rumah, suka pergi.
Jarum super. Jarum super, jarang di rumah, suka pergi. Tahu dapat di mana kabarin itu. Ya itulah ya. Jadi melihat kayak apa 12 hari merawat di rumah sakit. Memang tiap hari makanan yang diunjukin ya Allah, dasar orang. Tapi itu sesuai dengan gizi, ahli gizi kan yang memberikan. Ini makanannya ini. Kalau selera kita yang sehat kita makan yuk. Jangan garing, sehat aja kada mau, apalagi nang garing. Iya, namanya tukarakan ini turut ya tukarakan. Alhamdulillah subhanallah. Jadi selera beliau tuh jadi bagus. Dan memang seperti itu orang garing itu, apa aja tukarakan. Kadang-kadang itulah obat nang manju. Obat misalnya ada juga obat, tapi kalau ini dituruti keinginannya, insya Allah. Tapi jangan membahayakan. Minta tukarakan soalnya banyak lomboknya aja. Nah ini bahaya pulang dengarnya. Ya. Naam. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam li Ali, lalu kemudian Nabi bersabda kepada Sayyidina Ali, min hadza fa'asib. Lalu ujar Nabi apa? Dari ini, nang jadi imbahnya disurungi tadi bubur nang bercampur daun, lalu ujar Rasul apa? Nah, neng ini ikam makan. Asib artinya apa? Min hadza, dari ini ikam makan. Neng ini nang ikam makan maksudnya. Subhanallah, berarti ahli gizi itu memang entah tahu apa nang dianjurkan oleh Rasul atau pas tabluju, tapi sesuai. Orang garing itu cocoknya makan bubur. Karena kan bubur itu Masya Allah lembut, lawan secara ekonomis irit. Baras selitar gasan orang berapa? 10 lah. Tapi kalau diolah bubur sakampungan insya Allah cukup. Tapi banyunya banyak. Fa inna hadza awfaqu laka. Lalu ujar Rasul apa? Ini nang cocok. Aufak itu lebih ini, fa inna hada, maka sesungguhnya ini aufak lebih cocok untuk engkau. Jangan makan kurma tadi karena itu berat sifatnya. Orang hanyar garing. Intinya orang hanyar garing itu harus dihibur, disenangkan. Ya. Orang garing, apalagi orang garing kalau hanyar baik aja dihibur, disenangkan. Ini hendak minta bawa berjalanan, bawa berjalanan. Bawa berjalan aja, Bang, maksudnya berjalan. Mbak itu bawa boleh pulang berjalan. Senangkan, intinya kalau orang hatinya sudah senang, insya Allah sehat. Tapi kalau sudah orang garing, kada diherani, kada diperhatikan, Allah tambah beban. Kadang-kadang perhatian itu obat yang paling maju. Bini garing, pian kada herani tambah sakitnya. Tapi kalau bini garing, takuni kenapa? Ditakunin gitu aja sudahnya rasa senang, apalagi dipagut-pagut. Itu obat luar biasa. Tapi bini sorong lah, jangan bini orang ini. Nah. Melihat bini orang garing sini aku mau obat ya. Jangan. Subhanallah, perhatian itu memberikan efek yang luar biasa. Kita ini kan kadang-kadang tapi perhatian ya. Menganggap sesuatu itu seperti kayak biasa. Padahal itulah yang luar biasa. Penelitian itu memberikan hasil sekalinya apa? Pelukan seorang suami kepada istri itu ternyata obat yang mujarab. Biar kada diberi duit tahnya, asal berikan pelukan hangat, insya Allah sudah cukup. Tapi jangan tiap hari. Kada berduit-duitan dipalok aja nih. Jangan bini muyak jualan gini. Ya duitnya juga pulangnya. Jangan dibadakan ulun kena ujar guru tuh ada apa-apa, cukup palokan aja sudah. Ini ma'akal. Fa inna hadza awfaqu laka, maka sesungguhnya ini adalah lebih cocok. Nah, di dalam hadis ini juga ulama menyebutkan apa? Annat tadawi masyru'un, bahwasanya berobat itu dianjurkan. Jadi kalau kita garing dianjurkan berobat. Tadawu fa inna likulli da'in dawa, atau kama qala Rasul. Berobatlah kalian jikalau sakit berobat. Karena setiap penyakit itu ada obatnya.
kecuali mati. Fa inna likulli da'in dawa'un. Maka sesungguhnya setiap sakit, penyakit itu ada obatnya. Kalau seandainya belum dapat, itu belum tahu lagi. Ya. Tapi setiap penyakit ada obatnya. Wala yunafit tawakkul iktidaan bi sayyidil mutawakkilin sallallahu alaihi wasallam. Dan kada menafikan kalau kita berobat itu dengan apa? Menafikan kita tawakal. Kada. Justru kita berobat lalu kemudian tawakal, itu mengikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau tahan aja kada berobat-obatan silakan, tapi jangan menggerunum. Disuruh berobat kada, tawakal aja Allah. Silakan. Banyak kesakitan, sakit gigi biar tawakal Allah. Imbanya ada orang nakudip, napa tempeleng langsung sakit tahulan dan pender terus. Napa salah seorang juga kada berobat. Usaha ikhtiar, jangan tawakal. Tawakal tetap kita jalankan, tapi setelah kita berobat berusaha. Amun tawakalnya menyangit-nyangit itu kada tawakal ngarannya. Ya. Orang lain disangiti berata gara-gara seorang sakit. Kemudian yang selanjutnya, wa an Abdullah bin Salam radhiyallahu taala anhu qala. Dan daripada sahabat Abdullah bin Salam radhiyallahu taala anhu qala, beliau berkata, ra'aitun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku menyaksikan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam akhadha, mengambil beliau kisratan min khubzin. Kisrah itu potongan daripada roti. Jadi roti kemudian dipotong-potong, itu ngarannya kisratan. Fawada 'alaiha tamratan, lalu kemudian meletakkan di atas roti nang potongan roti tadi itu tamratan, yaitu korma. Wa qala, dan kemudian bersabda beliau, hadhihi idamu hadhihi. Hadhihi yaitu ini roti, ini kurma, idamu lauk pauk, hadhihi yaitu roti. Jadi ibarat kita tuh nasi, maka kemudian diandaki di atasnya iwak, itu lauk pauk namanya, pasangannya. Jadi kalau di Arab kan roti, maka roti lalu diandaki korma di atasnya, itulah lauk pauknya. Wah, ini kan sudah macam-macam roti, isinya ada keju, isinya ada coklat, isinya